makan seperti ini guys. Nah, ini tiap harinya kasih makan seperti ini. Nah, jadi dia lelah lama-lama. Dulu ya. Oke, kita kasih air dulu. Kasih air. Nah, kita kocok. Nah, baru kita tuangin. Nah, sabar. Kelihatannya lapar guys. Sini. Ayo, masuk lagi. Yuk. Aduh, tumpah. Ini, ayo. Ini. Belajar terbang. Ayo. Kita taruh dulu. Sini. Kelaparan. Mulai tadi siang gak dikasih makan. Udah. Belajar terbang.
Oke, sekian dulu dari saya Kang Ade Channel. Semoga video ini menghibur teman-teman semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.